أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبديع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الوادي المادي الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول رؤوف المالك الملكي ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin 'ala siratin mustaqim. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامات وبما أظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل مهموم المخلص لكل مديون يا مجري البحار والعيون يا من جعل خزائنه بين الكاف والنون وعلم ما كان قبل أن يكون ونسألك اللهم أن تسلك بنا جادة رضاك وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيق وأن تتحفنا بالجنة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا وأدخلنا في حزر لطفك المصون بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان المنفس عن كل مهموم سبحان المنفس عن كل مغموم سبحان المنفس عن كل مليون سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مفرج الهموم يا مفرج فرج يا مفرج فرج فرج عنا همومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang berusaha Tuan Pengarah IPG Kampus Raja Melewar Encik Muhammad Zaidi bin Ishaq, yang berusaha Timbalan Pengarah IPG Kampus Raja Melewar Puan Hajah Halimah binti Haji Cik Mat, yang dihormati ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit, para pensyarah, staf AKP, para pelajar, siswa-siswi, warga kampus IPG Kampus Raja Melewar dan seterusnya sidang penonton Melewar Channel yang saya kasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan izinnya kita masih lagi diberi peluang dan kesempatan untuk kita bernafas dan hidup di atas muka bumi ini dengan nikmat yang terbesar, iaitu nikmat Islam dan iman. Dan kita bersyukur juga kerana kita telah pun berada pada hari ini, semasa saya merakamkan tazkirah ini, kita telah berada pada 25 Zulqa'dah. Ini bermakna kita semakin hari menghampiri bulan Zulhijjah. Dan kita akan menyambut sekali lagi hari raya pada tahun ini, iaitu hari raya Aidil Adha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda riwayat Ahmad yang bermaksud, sesungguhnya Allah telah menggantikan kepada kamu semua dua hari yang terbaik, iaitu hari raya Aidilfitri dan hari raya Aidil Adha. Apakah yang dimaksudkan dengan dua hari yang terbaik ini? Allah telah menggantikan kepada kita semua segala macam keseronokan dan kelalaian yang kita lakukan pada dua hari ini dengan cara kita bersyukur, memohon keampunan dan kemaafan antara satu sama lain. Walaupun kita berseronok balik kampung berhari raya, berkumpul bersama keluarga, sanak saudara, kita tidak lupa untuk mensyukuri nikmat Allah dan kita tidak mengabaikan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah di atas muka bumi ini, iaitu untuk beribadat kepadanya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Az-Zariyat ayat 56 yang bermaksud, dan tidaklah aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Dalam kita bergembira, kita taat. Apatah lagi di hari raya Aidil Adha yang bakal kita sambut tidak berapa lama lagi. Sempena dengan kedatangan hari raya Aidil Adha, saya ingin berkongsi dan menyampaikan sedikit tazkirah yang bertajuk Pengajaran Kisah Pengorbanan Keluarga Nabi Ibrahim alaihi salam. Kisah Nabi Ibrahim disebut di dalam Al-Quran sebanyak 25 surah dan disebut nama baginda sebanyak 69 kali. Nabi Ibrahim alaihi salam, terdapat empat perkara penting yang berlaku di dalam hidup Nabi Ibrahim alaihi salam. Pertama, baginda diberi gelaran Ulul Azmi. Apakah yang dimaksudkan dengan Ulul Azmi? Ulul Azmi bermaksud seorang Nabi dan Rasul yang mempunyai ketabahan hati dan mempunyai tahap kesabaran yang tinggi dalam ujian-ujian yang sangat berat yang ditanggungnya tatkala menyampaikan dakwah kepada kaum mereka. Terdapat 5 orang Rasul yang diberi gelaran Ulul Azmi selain daripada baginda Nabi Ibrahim AS, iaitu Nabi Nuh AS dan Nabi Musa AS, Nabi Isa AS dan Nabi Muhammad SAW. Di dalam menyampaikan dakwah ini, baginda Nabi Ibrahim AS telah diuji dengan satu ujian yang maha berat yang tidak terfikir oleh akal manusia biasa untuk menghadapi kesukaran dan cabaran yang dilaluinya. Dan ia juga merupakan antara salah satu mukjizat yang terbesar kepada baginda Nabi Ibrahim AS, di mana baginda telah dibakar hidup-hidup di dalam api yang menyala setinggi bangunan. Semua manusia yang berada ketika itu membantu membawa bahan bakar ataupun kayu untuk membakar Nabi Ibrahim AS. Yang kedua adalah gelaran baginda adalah Khalilullah, yang bermakna kekasih Allah. Apakah yang dimaksudkan dengan kekasih Allah?
Kekasih Allah bermaksud saat sangat setia, sangat rapat dengan Allah. Sangat patuh kepada perintah Allah, sentiasa berlapang dada tanpa mempersoalkan akan setiap perintah yang diterimanya walaupun terpaksa menggadaikan nyawa baginda dan keluarga baginda sendiri. Ia berpunca kerana tahap keyakinan baginda yang amat tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baginda percaya bahawa segala peristiwa yang berlaku itu pasti mengandungi hikmah yang terbaik di kemudian hari. Seterusnya, baginda diberi gelaran Abul Anbiya, iaitu bapa segala nabi. Daripada 25 orang nabi dan rasul yang wajib kita ketahui, 20 orang daripadanya adalah daripada keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam, yang mana 5 terawal tidak termasuk di dalam keturunan Nabi Ibrahim, iaitu Adam, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud dan Nabi Saleh. Terdapat banyak dalil Al-Quran yang menjelaskan tentang kemuliaan dan ketokohan Nabi Ibrahim alaihissalam, antaranya dalam firman Allah dalam surah Al-Baqarah yang bermaksud, sesungguhnya aku telah menjadikan kamu wahai Ibrahim akan pemimpin seluruh umat manusia. Nama Nabi Ibrahim alaihissalam dan ahli keluarga baginda disebut hingga hari kiamat di dalam selawat bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikenali sebagai selawat Ibrahimiyah, yang mana selawat ini kita baca di dalam tahiyat akhir. Dalam kitab syarah Mukhtasar Abi Jamrah yang bermaksud, dan hanya sahnya dikhususkan sebutan Nabi Ibrahim dan keluarganya di dalam selawat kerana dua sebab. Pertama, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melihat pada malam Isra dan Mi'raj sekalian para nabi, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengucapkan salam ke atas semua para nabi. Dan hanya Nabi Ibrahim alaihi salam sahaja yang mengucapkan salam ke atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka atas sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita berselawat ke atas Nabi Ibrahim alaihi salam dan keluarganya di dalam sembahyang sampai hari kiamat. Adapun yang kedua adalah Nabi Ibrahim alaihi salam dan Nabi Ishaq dan anaknya Nabi Ismail alaihi salam, isteri baginda Nabi Ibrahim Siti Sarah dan juga Siti Hajar, semuanya mengirim salam ke atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang datang menunaikan haji di Baitullah. Maka dibalas salam mereka itu dengan diabadikan nama Ibrahim alaihi salam dan keluarganya dalam selawat tersebut. Saya akan kongsikan satu kisah berkaitan dengan pengorbanan keluarga Nabi Ibrahim alaihi salam, yang mana ia merupakan kisah yang disebut di dalam Al-Quran di dalam banyak ayat. Baginda Nabi Ibrahim alaihi salam telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berdakwah. Dan awal dakwah tauhidnya adalah pada penduduk di negeri Harran, iaitu sebuah negeri yang terletak di Iraq, yang mana itulah tanah tempat lahirnya Nabi Ibrahim. Penduduk negeri Harran ini adalah kaum musyrikin yang merupakan penyembah tegar, bintang dan berhala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah memerintahkan dan telah memilih Nabi Ibrahim alaihissalam sejak kecil lagi untuk menyampaikan dakwah ini. Lantaran kegigihan dakwah baginda itu, baginda diberi gelaran Khalilullah. Khalilullah yang bermaksud kekasih Allah. Di mana awal semasa awal berdakwah di tanah kelahirannya itu, iaitu Iraq, pada ketika itu dikenali sebagai Babylon, terdapat 3 fasa, iaitu berdakwah kepada bapanya, yang mana seorang penyembah berhala yang sangat tegar dan penyembah bintang, malah bapa baginda juga adalah pembuat berhala yang besar. Pada ketika itu, ketika baginda Nabi Ibrahim berdakwah kepada kaumnya, hanya 3 orang sahaja yang beriman ketika itu. Cuba bayangkan. Jadi, iaitu siapa yang beriman itu? Iaitu isteri baginda sendiri, iaitu Siti Sarah, dan anak saudaranya, iaitu Nabi Lut AS. Pada ketika itu, Raja Namrud yang sangat zalim memerintah. Dan klimak dakwah baginda itulah, maka baginda telah dibakar di dalam unggunan api yang sangat besar. Tetapi baginda tidak hangus, yang bagaimana kisahnya telah disebut di dalam surah As-Saffat ayat 95
hingga 98. Peristiwa yang kedua besar adalah peristiwa baginda meninggalkan Hajar dan Nabi Ismail alaihi salam di padang pasir yang tandus kontang, yang mana tiada manusia dan tumbuh-tumbuhan di situ. Di manakah padang pasir tersebut? Kerana perintah Allah, Nabi Ibrahim AS telah membawa Nabi Ismail dan Hajar ke negeri Hijaz, yang mana Mekah sekarang dikenali sebagai Mekah Al-Mukarramah. Di sebalik kisah pengorbanan Nabi Ibrahim AS ini meninggalkan Hajar dan anak baginda Nabi Ismail AS, siapakah Siti Hajar ini? Siti Hajar ini merupakan seorang hamba, hamba perempuan yang dihadiahkan oleh Raja Mesir kepada Sarah. Sarah merupakan isteri baginda Nabi yang merupakan wanita tercantik kedua dunia. Ketika itu, yang mendahulinya adalah Siti Hawa. Jadi Siti Sarah, kerana kecantikan Siti Sarah ini, Raja Mesir yang melihat kecantikan Siti Sarah ini terpegun, lalu merampas Siti Sarah daripada Ibrahim AS yang ketika itu datang merupakan fasa ketiganya untuk berdakwah di sekeliling sekitar Palestin ketika itu, termasuklah Mesir. Jadi disebabkan Siti Sarah ini merupakan seorang isteri Nabi yang sangat kuat iman dan akidah, pujukan demi pujukan Raja Mesir itu tidak melemahkan keimanan Siti Sarah, dan terpegunlah Raja Mesir itu melihatkan kekuatan iman dan kesetiaan Siti Sarah ini. Lalu Raja Mesir telah menghadiahkan Siti Sarah seorang hamba perempuan yang bernama Hajar, dan Hajar inilah yang menjadi ibu kepada Nabi Ismail AS, di mana Siti Sarah telah berpuluh tahun bersama dengan Nabi Ibrahim AS tidak dikurniakan zuriat. Jadi Siti Sarah kasihan melihat Nabi Ibrahim AS saban hari, saban tahun sentiasa berdoa, tidak putus-putus berdoa untuk Allah kurniakan baginda seorang zuriat yang soleh. Dan baginda Siti Sarah telah membuka cadangannya dan mengizinkan supaya baginda Nabi Ibrahim mengahwini Siti Hajar. Berkaitan dengan perintah Allah, Nabi Ibrahim membawa isterinya Siti Hajar dan Nabi Ismail ke padang pasir. Ketika itu Nabi Ismail masih lagi menyusu. Dalilnya termaktub di dalam surah Ibrahim ayat 35 hingga 38. Dan yang mana peristiwa ini menjadi dasar pensyariatan ibadah sa'i, yang mana ia merupakan rukun umrah dan haji, yang mana melalui perbuatan Sayyidina Hajar ini berulang alik antara Safa dan Marwah. Seterusnya, peristiwa yang agung juga adalah peristiwa penyembelihan Nabi Ismail AS. Peristiwa ini bermula rentetan daripada baginda Nabi Ibrahim telah mendapat alamat, iaitu mimpi, selama 3 malam berturut-turut. Pada 8 Zulhijjah, baginda Nabi telah bermimpi bahawa baginda kena menyembelih anaknya, perlu menyembelih anaknya Ismail. Baginda terjaga dan memikirkan, merenung semula, adakah mimpi ini mimpi yang nyata ataupun mainan syaitan? Sebab itulah 8 Zulhijjah ini dikenali sebagai hari tarwiyah. Hari tarwiyah ini bermaksud merenung. Kemudian pada malam berikutnya, iaitu 9 Zulhijjah, sekali lagi baginda didatangi dengan mimpi yang sama, iaitu menyembelih Nabi Ismail AS. Dan hari ini dikenali sebagai Yaumul Arafah, hari Arafah, yang bermaksud hari yang sudah yakin, sampai satu keyakinan dan pasti mimpi ini datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada 10 Zulhijjah, sekali lagi mimpi ini datang semula, mimpi yang sama datang semula, yang mana berlakulah pelaksanaan sembelihan Nabi Ismail alaihi salam. Dan 10 Zulhijjah ini dikenali sebagai Yaumun Nahri. Dan Nahri dalam bahasa Arab terjemahannya adalah sembelihan, iaitu Yaum Hari, hari sembelihan. Di saat baginda Nabi Ibrahim AS terkenal sebagai Nabi dan Rasul yang sangat taat dan patuh
tidak mempersoalkan akan perintah Allah tersebut dengan lapang dada dan baginda Nabi Ibrahim alaihissalam lantas melaksanakan perintah Allah yang diterimanya melalui wahyu, iaitu melalui mimpi. Ya? Nabi Ismail sempat berpesan semasa peristiwa penyembelihan pada 10 Zulhijjah itu, bagi Nabi Ismail berpesan kepada ayahandanya Nabi Ibrahim agar mengikatnya dengan tali dan memalingkan wajahnya ke tanah supaya tidak timbul rasa kasihan Nabi Ibrahim kepadanya ketika melaksanakan penyembelihan itu. Selain daripada itu, Nabi Ismail juga berpesan agar menajamkan pisau yang akan digunakan supaya proses penyembelihan tersebut berjalan dengan mudah dan cepat. Jadi setelah kedua-duanya berserah diri kepada Allah, Nabi Ibrahim mula menjalankan perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang disebut di dalam surah As-Saffat ayat 103. Allah telah berfirman yang bermaksud, tatkala kedua-duanya telah berserah diri dan Ibrahim membaringkan anaknya atas pelipisnya, nyatalah kesabaran keduanya. Kemudian apabila Nabi Ibrahim telah membaringkan Nabi Ismail dengan wajahnya menghadap tanah dan ingin menyembelih anaknya itu, Allah telah berfirman dalam surah As-Saffat ayat 104 hingga 105 yang bermaksud, dan kami panggillah dia, hai Ibrahim, sesungguhnya kamu telah membenarkan mimpi itu, sesungguhnya demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Ayat ini menceritakan bahawa Nabi Ibrahim telah menunaikan suruhan Allah yang disampaikan melalui mimpi dengan menzahirkan tindakan membaringkan anaknya untuk disembelih. Ada juga riwayat lain yang menyatakan bahawa Nabi Ibrahim alaihissalam telah meletakkan pisau pada leher anaknya dan menjalankan sembelihan itu namun tidak berhasil walaupun telah dicuba berkali-kali. Hal demikian kerana terdapat tembaga yang menghalangi pisau tersebut daripada terkena pada leher Nabi Ismail. Dalam riwayat lain, Allah telah memerintahkan pisau agar menjadi tumpul. Kemudian pada saat itulah telah datang wahyu Allah bahawa dia telah menggantikan Nabi Ismail dengan seekor kibas, iaitu kambing yang sempurna tanpa cacat sedikit pun. Sebagaimana firman Allah dalam surah As-Saffat ayat 107 yang bermaksud, dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Sufyan Al-Thawri menceritakan daripada Jabir Al-Ju'fi, daripada Abu Tufail, dari Ali radhiyallahu anhu bahawa binatang tersebut merupakan seekor kibas jantan yang berwarna putih, yang mempunyai mata yang sangat cantik dan bertanduk besar. Allah menggantikan Nabi Ismail dengan seekor kibas yang berasal daripada syurga. Kibas ini juga merupakan haiwan sembelihan yang dikorbankan oleh Habil, iaitu anak kepada Nabi Adam AS, yang mana korbannya itu telah diterima oleh Allah SWT. Kemudian, kibas tersebut telah diangkat ke syurga dan dijaga selama 40 tahun di sana. Kibas yang sama ini juga telah diturunkan semula ke bumi ketika peristiwa pengorbanan Nabi Ismail dan menggantikannya saat dirinya ingin disembelih oleh Nabi Ibrahim atas perintah Allah. Kisah Habil mempersembahkan korban yang diterima Allah, iaitu kibas. Kisah Habil mempersembahkan korban yang diterima Allah itu yang berupa seekor kibas yang sangat cantik telah difirmankan oleh Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 27. Seterusnya, pensyariatan ibadah haji, yang mana pada hari Nahar juga adalah hari yang ke-10 Zulhijjah, di mana jemaah haji berada di Makkah memulakan lontaran di Jamratul Kubra. Malah jemaah haji juga disunatkan untuk melakukan ibadah korban di mana afdal dilaksanakan di Mina. Adapun hari Tashrik, iaitu pada 11, 12 dan 13 Zulhijjah, ada yang menyatakan bahawa hari Tashrik meliputi 4 hari, iaitu Hari Raya Aidul Adha dan 3 hari setelahnya. Abu Ubaid mengatakan ada dua pendapat ulama tentang alasan penamaan hari-hari tersebut dengan hari Tashrik. Yang pertama dinamakan hari Tashrik kerana kaum Muslimin pada ketika itu
menjemur daging korban untuk dibuat dendeng. Kedua, kerana kegiatan berkorban tidak dilakukan setelah terbit matahari. Di dalam riwayat Jabir radhiyallahu anhu yang bermaksud sebuah hadis riwayat An-Nasa'i, aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melontar dan baginda di atas untanya lalu bersabda, "Wahai manusia, ambillah kerja-kerja haji kamu. Sesungguhnya aku tidak mengetahui apakah aku masih akan melaksanakan haji lagi selepas ini." Sidang penonton Melewa Channel yang dikasihi sekalian, apakah pengajaran di sebalik kisah pengorbanan keluarga baginda Nabi Ibrahim alaihissalam ini? Yang pertama, setiap pengorbanan yang perlu dilakukan dengan dasar keimanan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kerana hanya pengorbanan yang ikhlas dan terbaik sahaja akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya, kita korbankan masa rehat kita untuk melaksanakan ibadat-ibadat tertentu, ibadat khusus, qiyamulail dan sebagainya. Begitu juga kita korbankan masa rehat kita juga, kadang-kadang kita terpaksa membantu orang lain yang memerlukan. Begitu juga apabila kita melakukan kerja rutin kita sehingga kita terpaksa bercengkang mata lewat malam untuk melaksanakan tugas-tugas rutin kita sebagai penjawab awam. Hal ini kita lakukan dengan sebaik-baik pekerjaan supaya rezeki yang kita perolehi itu mendapat keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah pengorbanan. Pengorbanan yang mana apa sahaja amalan yang kita lakukan, sama ada besar ataupun kecil, kita niatkan dan kita ikhlaskan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, ujian yang Allah datangkan kepada kita itu adalah untuk meningkatkan tahap keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana melalui jalan sabar inilah jalan yang paling tinggi dan bukan jalan yang biasa-biasa. Melalui jalan sabar inilah merupakan jalan untuk kita menuju kembali, pulang semula ke kampung halaman kita di dalam syurga. Jadi jangan jemu untuk berdoa tatkala kita meminta hajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana hajat kita itu masih belum dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sesuailah dengan peristiwa pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam, di mana baginda tidak jemu-jemu untuk berdoa agar dikurniakan anak datang zuriat yang soleh. Seterusnya, pembentukan sebuah keluarga yang diridai Allah Subhanahu Wa Taala mestilah berpaksikan kepada akidah dan keimanan yang jitu kepada Allah, supaya kehidupan kita berumah tangga dan berkeluarga itu akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hidupkanlah rumah tangga kita, keluarga kita dengan amalan-amalan yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana setiap ahli keluarga harus memainkan peranan yang penting, saling hormat menghormati demi menjaga keharmonian keluarga dan rumah tangga. Sebagai seorang isteri, wajib mentaati perintah suami selagi tidak melanggar perintah Allah. Begitu juga seorang anak wajib mendoakan ibu bapa dan menghormatinya sama ada ibu bapa tersebut Muslim ataupun belum beriman lagi. Sempena Aidil Adha yang bakal tiba, marilah kita melakukan ibadah korban kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Masih lagi ada kesempatan untuk kita menyertai ibadah korban ini sama ada di dalam atau luar negara. Semoga ibadah korban kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian saja tazkirah saya pada pagi ini. Semoga memberi manfaat kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.